Ndikulandireni kwina kulikonse komwe muli, kanema wa Mibawa. Nde ndati ayi ndithu, muonere programu yapadera. Anzathu kuno kuchigumula, muzi wa Chemboma, anatiimbira foni kuti ayi, kuno kwavuta, tagwira galimoto, tikufuna tiwotche. Ndipo kukambirana, ndati ayi, musawotche, kuyesa kukambirana kambirana nawo. Ndiye tinathamanga, popeza ofesi yathu ndi kuno kuchigumula, ndi pafupi kwambiri. Ndiye titafika kuno, tapeza ndithu chigalimoto chimenechi. Chigalimoto chake ndi chimenechi. Nkhani yavuta kuno ndionera kuti amabwera kuno makampani osiyanasiyana kuzataya zinyasi. Anthu akudandaula kuno kuti ndimene mukuoneramu, akuti system kalero imagwira ntchito ya sewage, koma kunoko anatseka. Makampani ambiri amabwerabe kuno kuzataya zinyasi zawo. Ndiye mukhoza kuona ndithu kuno kukununkha kwambiri, kukumveka chifungo. Galimoto yomwe ayigwirayo ndi imeneyi. Ndiye kuli anyamata kunosiyana ochuluka amene anatiimbira foni. Kodi munthu wamkulu, ndimayankhula ndi ndani paja? Munthu wamkulu, mwina choyambirira, tabwera ndi pano, dzina ndani? Zoonadi, ine ndi Effort Kachitsa. Mr Kachitsa. Eh. Mukuti chikuchitika nchani kuno? Zimene zikuchitika kunoko ndi nyansi zimene zikuchitika kuno kumene mukuzionera. Makampani ambiri mtaunimo amapanga zinthu zosiyanasiyana, komano zomvetsa chisoni kuti asankha kuti muzi wa Chemboma kukhale kunena kuti kotayira zinyalala. Ndi zomvetsa chisoni. Sane kuti zinyalala, koma tine kuti zinyasi. Zinyasi mafuta zosala. Zosalira za mafuta zimene zizi. Ndiye mungathe kuziona mmene zililimu, zapangisa kumalo kuno kukhala kumalo kosakhalika. Mungathenso kumva fungo limene tikupuma inuyo ndine pano. Ndiye pano pang'ono ikabwera mvula, ndiye zikumanunkha kwambiri. Tikunena pano pakunena kuti Kodi kumusi kupaja kuli mtsinje uko, eh? Kuli mtsinjenso kumene. Ndiye kuti madzi mvula ikabwera, zikumapita uko. Anthu amakasuka mbale kumene koko, zomwe zikupangisa kuti ma cases a kolera kunoko akhala ochuluka. Ndikunena pano pa ma cases a malungo kunoko, ngakhale palimbi mukafufuze, mukapeza kuti ma cases a malungo kunoko achuluka fa kunoko abadwa uzuzu wa nanu umene umaswana mmenemo. Umaswana mmene mumu. Ndiye mungathe kuona mmene zinthu zake zilili. Ndi zinthu kuti ifeyo zikutipangisa ifeyo kukhala anthu ovutika mmakhalidwe, makamaka umoyo wathu wa siku ndi siku, ndipo tili pachiopsezo kuti tingathe kudwala matenda osiyanasiyana ndi mmene mukuonera kumaloko. Zayamba liti zimezi? Zikuoneka kuti ndi pakanthawi. Nzapakanthawi ndithu. Ndiye pali udo, mafumu akhala kulemba makalata osiyanasiyana kupitisa ku city, komanso kupitisa kwa DC, ingakhale kwa MP, koma sanatithandize. Ndizomvetsa chisoniso pano patikunena kuti a MP akudera kunoko, Honorable Sameer Suleman, ife amene tinawadalira kuwapasa voti kuti atiyang'anire kumalo kuno, kuti atiteteze ku njira zosiyanasiyana monga member of parliament, koma nzomvetsa chisoni kuti magalimoto awo ena akumatenga gawo pomazataya nyasi ngati zimene zizi. Ndipo tikudandaula kuti kodi MP ngati akuononga umoyo wa anthu ake, ndi MP oti angathe kutithandiza? Chabwino, muti ainaka galimoto ndi ati? Uyu wakhala pa nyamata indani amene? Muno ake amene Munyama ase, tabwera, tabwera. Madala ainaka galimoto iyi ndi Ainaka galimoto atabwera ndi amenewo. Ndi ainaka galimoto amene. Atifotokozere Chabwino, kuti akubwera. kuti amene wa mphamvu zimene azitenga kutiko? Mutafunsa amati bwanji? Iwo amatipempha kunena kuti anagwirizana ndi AUG amene akupanga mafuta amene izi nzosalira za mafuta amene ndanena kale. Iwo ndi Wamkulu, contractor bwererani chabe. kuno. Ndiye tinafunsa kuti ndondomeko zozatayira kuno muzitenga kuti? Nanga kodi inuyo ngati Mwina zizoyenerera? Mwina ndiyankhula munthu wamkulu, fikirani kuno ndithu, fikirani kuno. Eya, mwina tiyang'ane kumene. Choyambirira dzina, tiyang'ane kumene. Ine ndine Karim Latif. Mukhala kuti, munthu wamkulu? Chigumula chichi. Kuchigumula. Ah, ndinu mchigumula momuno? Momuno. Chabwino. Nzika yamuno. Ziko ya mumuna. Galimoto ndi anu? Yanga. Oho. Ndimapanga transport. Oho. Transport. Eh. Ndinapita kukoma kapanga za transport. Anatiuza ntchito ili kuno ndiyo nyamula matanki kukayika ku sewage. Munayamba liti kunyamula zimenezi? Izi zangoziyamba chapo mpano. Oho. Eh. Chabwino. Sopano kotayira amati muzikataya kuti, kapena umapeza wekha? Sewage ayi. Eh. Sewage kunoko anationesa a city. Kunoko? Eh, kuti muzitaya malo awa. Basi. Ife Tsopano timataya. Mutafunsa inu, munati muzitaya bwanji? Zimayenera kutayidwa bwanji? Inu potenga contract mumakhala ndi njira yopangira dispose zinthu. Ngati inuyo munapasidwa contract, mumayenera kuzipanga bwanji, kutaya bwanji zinthu zimenezi? Katayidwe kake nkomweka, ainekenso anaona mmene timatayira, kuti madzi akatayidwa amakalowa mu sewage. Akalowa mu sewage, ndiye situziwa kuti process yawo imene amapanga ndiyotani. Koma akuti zimakhala pompa, sizimayendanso ya? Sitikuziwa china chilichonse, nanga si za city, ife timangotaya. Ku city, ku city mwapitako liti? Ah, amapita ndi akampani, si ine. O, inu kumeneko ndi kampani yake? Transporter. Eh. Kukoma. Eh. Iyi ndi akukoma, izizo madziwo akuchoka Awa ndi akukoma? factory, akukoma. Oho. Tsopano kukoma akupompana kunachitika sonkhani kuti chakuchilimba uko kumatayidwa zinthu. Nkhani imene mukuidziwa? Ayi, sindikudziwa. Simukuidziwa. Fana Inu ngobwera chapompano. O, inu mwangobwera chapompano kuwina contract, koma galimoto ndi yanu inuyo. Chabwino. Ndi anthu abwera kuno akudandaulirani kuti zimenezi akuti yayi, mwina zachisomo kuti tapeza makambirana inde, mukutipo bwanji? Ine nayimbira akukoma kuti anthu akudandaula kunoko. Ndiye mwauze a city abwere adzayankhula anthu, kuti ena andichita release ndizipita. Ndi akuyankhani kuti bwanji? Ndiye akukoma atumiza kale anthu awo kuti ku city. Tingodikira a city afike kunoko. Nthawi ina iliyonse a city atulukira. Anthu ene a city akutulukira konko, ndeni mulipo pano kudikira city? Nanga si anthu andichita detain, usapite mpaka a city abwere. Chabwino. Iya, dzina chamatinda? Karimu Latifu. Karimu Latifu, chabwino, tathokoza kwambiri. Chigumula komanso mbali inayo mmene timaneneramo kuti sewage imeneyi, tine kuti inali sewage chifukwa akukana ndikuti pano si sewage iso yayi, chifukwa sikumapangidwa treat, ili pakati pa mbali ya uko kwa manje ndi kunonso kuchigumula. Afumu, ndikulandireni. Zikomo kwambiri. Mwati muchokera kutunda? Ah, ine ndikuchokera msijamo. Ndikugwirizana, chabwino. Chabwino. Ehe. Ine Dzina ndani, afumu? Ine ndine village headman Moya. Oho. Pasi pa senior chief Kapeni. Chabwino. Ndithu. Mavuto awa akukukhuzani kutunda ndikumusi titero? Ndipo mavuto amene akutikhuza kwambiri, ndipo talandira madandaulo ochuluka kuzungulira mizi yonse imene ili kumene, kufa mizi umene uli kusiumozi okha ya. Kuli muzi wa ine wa Macheso, wa Chiwembe, wa Nselemu, wa Chegwasa, wa Mtundu, mpaka namafika cha kwa Manje uko. Onsewo nkhawa zawo ndi zimenezo. Monga mukuziwa, pano pali ngati pakasija choncho, ndi awa amagalimoto amati akabwera kataya zawo zimene fungo lonse likumakwera kumtundako, ndiye tikusowa mtendere. Moto manyumba akakhala open kuti mawindo ndosegula, fungo lonse nyumba, kulephera kugona olo kudya kumene. Ati Kuvuta. uzuzuso kumachuluka. Ya, ndiye Zayamba liti zimenezi? Zimene zitu zayamba pakanthawi, koma timasowekera kuti anthu amene tikumana nawo bwanji, kumapanga mothawa, akathira zawozo ndikuthawa mwachangu changu kumapita. Kodi zikumachitika mozemba zinthuzi? Mozemba ndithu. Ndiye panabweranso risk, muone panayaka moto pamenepo. Pakuti akuti panayaka moto Nkhawa ovuta zathu kwambiri. zinazo kuti moto umene uzima bwanji? Kodi nankha kuti atigwirire manyumba kuno kudera zitithekera bwa, zitithera bwanji? Akuti zimayaka kwambiri zinthu zimenezi. Zimayaka moto osati wamasewera. Ngati kuti zatchedwa petro, ati zikumayaka kwambiri. Kwambiri moto, munakhala kuti munaona siku kumene panali moto, nokha mukuona mene moto wachitira Ndikuona kuti pamene. so ndikudabwa kuti papsa bwanji pano kuti pandatayidwa ziphalaphala. Zimene zindi zimafuta. Eya, ndi mukuziwa mafuta ndi moto zimendera limodzi. Ndi paubale. Eya. Ngati mafumu mupangapo chani zimene zimati zinamba? Kutero kwa ife monga mafumu tinagwirizana ndi VDC kulasisa chipani, komanso mafuta tafikira zathu adera ili kuti tilumikizane, tipange chimodzi. Tapeza khasa athu ajangali kuti atiperekeze ku city kuti tikalese mchitidwe umene usapitirire ya. Oho. Eh. Akuti poyamba inali sewage amayipanga treat bwinobwino. Imene inali sewage yovomerezeka, ndipo amayipanga treat bwinobwino. Sikumanunkha. Aye, koma chongophwasuka mapaipi aja paja, ndi zinapeza kuti sewage inakhala ngati ayima, ndi awa pamene apezerapo momwe mazathira zimenezi. Akuti ati anapita ati aloleza ati ku city, timayankhula ndi munthu wamkulu, ati ku city ana aloleza. City, city singaloleze zimene zopanda kutitana ife anthu akudera kutifunsa kuti kodi mukuchilandira bwanji. Ifeyo tikuona kuti imene ndiboza ndithu kwambiri. Akutinamiza kuti city inaloleza. Akutinamiza. Komanso ifeyo tili pa chiopsezo chifukwa kumati akataya zimenezi, anamuza kumabweranso mazatenga. Ana amabwera kuzatola zimenezi? Kuzatenga ngati sopo, makachapira zovala, makatani, ndeni matenda aso achikhalire fo zimaka zinthu zowola, ndi ana kumabwera mazatenga zinthu zowola ngati zimenezi, kumapitisa mmakomoso. Chiopsezonso mmuziso chikubweranso mmuziso, mukuona zosakhala bwino. Akuti musinje mumathamanga madzi oyipa kwa basi. Ni mmadzi onyasa okhaokha, phatizana amene akuchokera pano andi nthawi ino ndi amvula, zikazazaso zimene zonsezi zituluka zibweranso mumsinjemo. Anapita kwa apolisi a mfumu kuti abwere kumalo kumeneku, chifukwa kumalo kumeneku kuoneka kuti kwavuta kwambiri. Driver akumuletsa kuti anyamuke. Mukaona kusogolo kwanuko kuli mwina galimoto zitatu, galimoto ziwiri nzomwe mwakwera apolisi, imodzi ili pakatiyo, tikuyerekeza kuti mmene muja mwakwera ainake a city. Ulendo umenewu ndoti apite kumeneko akaone kuti situation imene athana nayo bwanji. Tinafunisisa nafenso kuti mathero a zimenezi muwaone kuti kodi kwa lero nkhani imene athana nayo bwanji. Ndiye mukhale pomwepo kuti tikaone kuti kodi anthu amenewa athandiza bwanji, fo anthu amenewa anenesa kuti salola kuti galimoto imene ipite asanauzidwe zoyenera kuchita. Mapeto ake ndiye kuti zikhoza kukhala mwina zachipolowe. Mukhale pomwepo chifukwa tayandikira ndithu, tione kuti kodi athanira nawo bwanji mavuto amene. Ena weya mungosankha sankha onota akusite anzathu akusite. It's okay, it's okay. Cordon, guys, cordon. Give cordon. Officers, cordon. Tili ndi chidandaulo kwambiri pa zimene zikuchitika kunoku. Akuti inuyo munaloleza anthu akukoma kuti azataya zinthu kuzo kuno, ngati suwe zamafuta, zosaya zamafuta tazataya kuno, ndezi mati zikathidwa kuno, mizi yonseyi kuno wezungulira tomakha tili mufungulo lopsa liji. Ndi anthu kuno anakwiya kwambiri kuti peze ife ngati mafumu kuti mutithandiza bwanji. Ndi tinandipoga kuti tikumane takhasala ajangali kuti tibwere tikumane na MP, tikupezeni ku city kuti tikudandaulire ndi vuto. Ndiye sanafike siku imeneyo kapeza kuti abwera anthu achakuzatayawo, ndi agwidwa pano. Chongana kuti timve inu kuti ndinu amene munalola kuti azataya zinthu kunoko, nankha ngati zili choncho, kodi samayitana kaife mafumu kukhala napasi ndi kukambirana chimenechi? Chifukwa zikuoneka kuti ifeyo tili pa chiopsezo kwambiri, fo anthu atiukira ife, khanga kuti ifenso tikuziwapo kanthu, pomwe ife mafumu simunatifikire kusikuziwa china chilichonse. Even kokochalo sanatiyitane kuti palizi palizi palizi, ayi. Andi kokochalonso ni munthu mmodzi amene akulimbikitsanso ukhondo kuno kudera. Muone amadandaulo za kuphulika kwa sewage imene imachitika mumtsinje wa Limbe, plus zimene zimateka za moyo mwenyezi zimafika mtsinje wa Limbe. Ku city ripoti imene munalandira kuti gogochalo akudandaula kuti kudera sikuli bwino. Ndiye lero tikudabwa kuti izinso zikubwera kumathedwa kunoko, ndi ana m'mizi akumabwera mazitengaso makaseweresa m'mizi sija muja, mazipanga ngati mafuta choncho, madyaso madya zinthu ngati zimenezi. Fazi angotayidwa zibe chitetezo china chonse, palibe mpanda apa, ndi ana akumabweranso zatunga zimene zija kumakagwisanso ntchito mmakomo, zomwe ali matendaso. Ndi makolo uku plus anthu amuzi akwiya ndi zinthu zimenezi. Ndi ife titapezawo atiuza kuti inu amene munawuza kuti azathira kuno. Ndi ife tatifunsa kuti ndizoona? Chabwino fumu, taimva ndithu dandaulo lanu. Wandinu bwana? Ndinomveka. Ineyo ndi Ndelemani. Eh? Ndi Ndelemani, Chimwemwe Ndelemani. Ndelemani isite. Isite. Ine ndi village head Moya wa village head Macheso. Ah, chabwino. Achemboma alino akadira lino atalikira pang'ono. Ah, chabwino. Eya, koma nthumwi zawo ndi zimenezi. Chabwino, Ha, chabwino. Eh. Ndithu ndithu. Dandaulo lanu ndilomveka kwambiri. Ndeno chimodzi choti tidziwe chonena kuti pama plan oyambirira a mzinda wa Blantyre, malo osiyanasiyana anapatsidwa ntchito yosiyanasiyana. Malo ngati awawawo timatcha kuti, muchizungu timatcha kuti waste water treatment plant, ndipo malo ngati awawa alipo okwanira 5 m'Blantyre muno. Kunena kuti monga mudziwa kuti Blantyre imatchedwanso kuti commercial city, ndi city imene ili ndi mafactory ambiri. Mafactory aja amatulutsanso zimadzi zoyipa zambiri. Ndeno anthu opanga mapulani poyambirirawo anaganiza kuti kodi madzi oyipa amene mafactory awazipanga azikataya kuti? Azingoataya wamba? Ndeno panali malo 5 Blantyre muno amene anatani, anakhazikitsidwa. Pali kunoko kuLimbe, pali ku kwa Manase, kuChilimba, Maone komanso ku Zingwangwa. Ndeno makampani amatulutsa madzi oyipa osiyanasiyana. Palena amene amatulutsa nkulowetsa direct mu pipe, imene mabwera kunoko kupyolera mu chipaipi chimene machiona. Ndiponso vuto chobweretsa madzi akunonso chinawonongedwanso ndi anthu, kumano pano pati kuchikonza, ndiponso chinambobweretsa madzi bwinobwino. Madzi oyamba amabwera kupyolera mpaipi imeneyo. Madzi achiwiri, pali zina zonena kuti mwina umapezeka kuti zimadzi zina zake zapanga zawonongeka zoyipa ku kampaniko, zimadzi zija sangangozitaso wamba yayi, chifukwa choti chionetsa chibweretsa chiopsezo chachikulu pa miyoyo ya anthu. Ndeno malo amenewo amene angatayeko anthu aja, Blantyre City Council malamulo ake Amene sanavomerezedwa ndi dziko la Malawi, inayikidwa kuti akhala kuti akhala anthu. Ndi nthawi imene malo awo amapangidwe manyumba, kunali kutetete kuno, kunali kwakokhakokha ndithu, chifukwa malamulo amalola kuti mukamapanga, mukamayika malo ngati amenewe, azikhala kutali ndi anthu. Ndiye kunali kwakokhakokha kuti takhalano makampani akhala kubwera madzi ataya kunoko, komanso madzi ena olowa mpaipi akhala madzi ataya kunoko kwa nthawi yayitali. Pano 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 takhala ngati tonseno tatani, tagwidwa ndi vuto. Mtundu wa Malawi kukula, anthu akumanga manyumba moti mmene akuonekera onsewawo, ndikunena kuti mtundu kukula, nangatipita kuti tikuyandikira kuna pakeno mmene zikutayidwa zinthu chonchi, anthuno aku zikuwapangano affect chifukwa choti zikhala ngati ino chatani, anthu ayandikira malo onena kuti poyambirira mapulaniwo samenekera kuyandikira. Ndi vuto nena kuti tonse latigwera, litithandizane bwanji, chifukwa choti tikuyenabe kupeza malo onena kuti makampani azitayirako zoyipa. Tikangowasiya makampani kuti azingotayira kulikonse, ndi kuti anthu ambiri awonongeka kwambiri. Vuto ili la anthu kubweraku, Blantyre City Council inalionanso kalekale. Ndeno zinthu zilipo zingapo zomwe zingachitike, komanso zimwenso zili maplan a Blantyre City Council. One, ichichi ntchito yake ndionena kuti zinthu zoyipa zikatayidwa zimaphwanyidwa ndi timati mabacteria mchizungu. Zikaphwanyidwa chonchija zimasandukano form yonena kuti sizingapange chilichonse kwa anthu. Komano anthu akayandikira chonchi, ndi pamakhala novuto ono pamenepo, moti vuto limene abwerali ndonena luno kuti panopa tifunika tipezeno njira ina yonena kuti zinthu zikabwera chonchi tipeze treatment, njira ina yozipangira treat kuti samatuluse fungo lambiri, komanso kuti anthu azithanso kukhala mosatani, mosavuta. Koma pakali panopa Blantyre monse muno, malo amene ali ovomerezedwa ngakhale ndi boma kuti madzi oyipa akhoza matayidwira ndi malo 5, kuphatikizirako malo awawa. Ndiye ndi chomwe ndinganena. Mr. Ndelemani. Okay, okay. Ya, khoza kuyankhulapo. Chabwino. Ndikhulupirira malowa mwanoti anayamba kutayidwa kalekale zoyipazo, koma nthawi imene anayamba kutayidwa zoyipa, amati zikabwera zikatayidwa, ndikhulupirira kuti mmazithira mwina sipangalepebe timankhwala tinatake timene mmathira kuti zisamapange ngati mafungo kupita mwa anthu. Ndiponso nthawi imeneyo zinali kuti zinthu zimayenda zimayenda. Pali madamu kunoko angapo amene zimati zikachoka ili mapita damu lina, koma izi zimukhoza kuona kuti zili damu imodzi. Ma chemicals munkathira aja zasiyika, ndi zimene zikukhala ngati zikubweretsa mavuto ku mtundu wa ifeyo anthu uno okhala madera ano ozungulira. Ayi, apopo mwankhalanso fundo labwino kwambiri. Mavuto ngati amene onena kuti mmene chimayenera kuti chizigwirira chinthuchi mwina sichigwira amenemo, akhoza kukhala woona, chifukwa choti mmene tinena kuti malo awo anayamba kalekale kugwiritsidwa ntchito, nthawi ikamapita zinthu zina zimaonongeka. Mano vutonso lina lalikulu limene tili nalo ndinena kuti tizikonze zimene zimafunanso ndalama zambiri. Komano sitinangokhala phe, tayamba kale ukozeti. Komano chimene tinachiona kuti nchofunika kuyamba kuchikoza ndi pipe ya maujeni chamadzachi. Mukhoza kuona kuti kumabwera contractor amazaike ndeno pipe iyo ikangotha project imeneyo, ndonena kuti so maujeni awawo, pali mapaipe ena a musimu anabloka, afunikanso kuti atani, akonzedwe bwinobwino kuti ma process ya treatment zichoka mu chidamu chimodzi, kena kupitanso mwinamo, kena kuno kupitanso kwina. Pali madamu okwanira ndithu kandi 16, kena kuno kumazalowa kuti madzi uno omalizirako amakhala kuti ndabwinobwino. Zothira ma chemicals izo mu treatment ngati sizimaloledwa kwambiri, chifukwa choti chimene chimapanga treat madziwo si ma chemical othiridwa yayi, ndi mabacteria. Mabacteria amadya zinthu zonyasa. Neno ukangozisiya zinthu chonchi jeti, zimakhala ndi zakudya za mabacteria zimene chizungu amati ma organics. Ndi mabacteria aja muchilengedwe chawo amasangalala amadya zimene zija, ndi amapeza kuti akudya okha. Akadya zosalazo zimapeza kuti ndi zabwinobwino zonena kuti zikhoza tani, kutayidwa. Ndeno tikakhoza bwinobwino, contractor kwa akamaliza akakhoza bwinobwino, mavuto awawa ndikhulupirira ndithu adzachepa. Mr. Nderemani, mafuna mwina nditafunsa kufunso limodzi. Mwakamba kuti mapaipi ano anapanga anabloka, anabloka liti mapaipi amene? Kubloka kwa mapaipi apape tinakuzindikira kwambiri nthawi imene tinaona kuti outlet yawo koko madzi amene akutuluka anali ochepa. Ndiye tinayamba no kafukufuku kufufuza kuti kodi ndi mbali itiyo imene yaonongeka muchaka kuti anabloka itiyo. Ine singakubukire chifukwa choti nditajoina society napeza kuti vuto imene ilipo eti komano linapeza chifukwa ichi chinakhazikidwa kalekale, komano city sinangokhala chete, ili ndi mapulani onena kuti chani zikonzedwe kana panopanso zambiri kusokozedwa. Ngati nzika za kuno zikuthamangira 13 to 14 years tisagwira ntchito sewage nthawi yonseyi, chimachitika ndi chani kuboma? Bwana, 13 to 14 years sewage isagwira ntchito. Yodiko zati kuvomereza ndi vuto linonena kuti maproject awawo okoza zinthuzi amafuna ndalama zambiri, onena kuti olo misonkho imene city imatolera simakwanira. Komabe sitinangokhala phe, apapa tinayambapo kale, ndipo sikuti tayamba chifukwa choti anthu atiuza iyayi. Nde tifunsebe, nthawi imene matibwesera pa matibwesera sewage, sewage pano mukutibwesera mafuta omwe anthu akumatha kuyasa moto ngati mmene mukuonera muchi unayaka moto opsa pamenepo, okuti ndi chiopsezo kwa ife ngati anthu amudzi. Usiku kupita kutali, ana amakhala kudusa pamenepa kutabe chimoto chosaka chamasewe pomwe awo ndi mafuta amene akubwera kuno. Ife ngati anthu akudera mutiganizira bwanji? Yeah. Ndi apa pamene pake payambira paja ndakamba zonena kuti vuto ilili ndi latonse Amalawi eti, chifukwa choti kuyambirira amene anayikidwa malire a malo awawa anavomerezedwa ndi boma kuti anthu boundary ya anthu ili kutali konena kuti sangakhala affected. Mapano pa mtundu wa Malawi wakula, anthu ayandikira, anthu a city titani kuti mavuto awawo atani achepetsedwe? Okay, ndifunseko nawo pang'ono. Mwa pachiyambi mwanena zoti pali malo angapo amene anavomerezedwa kuti azitaya. Malo enawo ndizoti zikugwira ntchito bwinobwino? Mavuto awawo koseko aliko. Mavuto awo koseko koseko aliko. Koma andiso koseko tikuyesesa kuti tikoze ndi kangachepe kamene timalandira kuti at least mavuto awawo atachepetse. Nankhapo kuti kuno mafumu tagwirizana kuti izi sitikuzifuna kuno, mutithandiza bwanji? Ya, papa ndikuti pofunika kuti tikhalirane pasi, tigwirizanenso kuti okay, izi sizikufunika kunoko, ndino tikazitayire kuti? Chifukwabe sitingasiye makampani olonso anthu amene akukhala m'mizindamo kuti azingotani, azingotaya mosakhala bwino. Ndi bwino kunena kuti tikoze ngati ndinganene kuti tipangane kuti tikhala ndi meeting, titanisane kuti eya, anthu ayandikira malowa, mafumu simuninazo osangalala chifukwa choti zikuwapanga affect, komanso tikuyenabe tipeze malo onena kuti zonyasazi tizizitayako. Ndeno titani? Kufunika ndithu mitu ingapo, mafumu, anthu andale, komanso anthu amuzi ane akucheni aku city council, tigawane nzeru kuti tithandize anthu akhale ndi malo okhala bwino, komanso zinthu zonyasa ngati zimenezi tizisamala bwinobwino. Ndi ineyo ganizo langa nenera kuti tiyeni mwina tikoze tsiku onera kuti zinthuzi tizongosole, sitingangozisiya chonchi. Ineyo Nkhani ndi imeneyo yoti agwirizana pano kuti akonze tsiku kuti mavuto amenewa athane nawo. Ife a Mibawa TV tabwera pano pakatha mwina 4 hours zili pano. Kwambiri kwake timafuna timve solution ikhala yotani. Pabwera apolisi ochuluka kwambiri pano amene afuna akhazitse chitetezo muziwa. Pano panabwera anthu ochuluka kwambiri kuipanga detain galimoto imeneja kuti isapite. Nkhani yake ndiyoti anthu akudandaula kuno malo amenewa pakumatayidwa zinthu zochoka ku fakitale zomwe ndithu zimabweretsa fungo lochuluka kwambiri. Ndiye panabwera achitetezo, akukambiranabe, koma nkhani yayikulu pano anena kuti mavuto amenewa ali mwambiri. Malo onse 5 imene amathira zimenezi akuoneka kuti mapaipi anabloka kalekale. Kuyerekeza kwawo akuti mwina 15 years yadusa mapaipi amene atapanga block sanakonzedwe yayi. Ndiye ndiyesa kuti pamkumano umenewu ayese kukambirana kuti kodi mavuto amene akhala bwanji, chifukwa mukayang'ana mbali yauko kuli anthu ochuluka kwambiri amene anamanga nyumba kumeneko. Chimodzimodzinso mukaona kumtunda kukoseko kukhala anthu onsewo akumadandaula kwambiri kuti kukumafika fungo. Tipange tsiku bwinobwino, tikacheze ndi mwina Mr Anthony Kasunda, tikacheze nawo atilongosolere kunena kuti kodi apange bwanji kuti zimenezi azithamangise, potengera kuti miyoyo ya ana ambirimbiri amene ali pano ikhoza kukhala pa chiopsezo ngati angapitirire. Kupuma mpweya oyipa, ndikutheka kuti mwina mpweya umene aupuma ndithu kwa nthawi yayitali, koma ngati angadapitirire zikhoza kubweretsa mavuto ochuluka kwambiri ndithu. Kuchokera kuno ku Blantyre, kuchigumula, mwezi wa Chamboma ya dzina langa.